Hello dear electrical engineering students, welcome to power system protection lecture series. You are watching the video lectures on Electrical Edu Portal YouTube channel. I am Manan Desai from Dr. Subhash Technical Campus. Today we are going to understand the unit protection, differential protection. What is meaning of unit protection? Unit means a component or a equipment which is to be protected. Now, if any component or any equipment needs a protection, we have to protect them as a separately. So as a unit they will work. Now transformer, generator, feeder, these all are a separate unit. So differential protection system is very much effective to those equipments. A unit system of a protection is one which able to detect and responds the faults occurring only within its zone of protection. With the zone of protection, it is said to have absolute discrimination. Its zone of protection is well defined and it does not respond to the fault beyond its zone. So उसके बाहर का जो भी एरियाज है उसमें कोई फॉल्ट होगा तो वो रिप्लाई नहीं करेगा, रिस्पॉन्ड नहीं करेगा. उनके जोन के अंदर ही जो फॉल्ट होगा उन पे ही वो वर्क करेगा, उन पे ही वो रिस्पॉन्ड करेगा. सो इट इज कॉल्ड अ unit system of protection. And the example of unit protection is differential protection. So differential protection are used in alternator, transformer, feeder, bus bar. So it is very useful to all these equipments. So today we are going to learn this differential protection, how it works. Differential protection is the best technique in protection. In this type of protection, the electrical quantity entering and leaving the protected zone or area are compared by current transformers. If net difference is equal to 0, it means no fault exists. जब KCL, it is depend on KCL, Kirchhoff current law, where the एंटरिंग एंड लीविंग, जो भी करंट यहाँ से एंटर हो रहा है और जो भी करंट यहाँ से लीव कर रहा है उसमें कोई डिफरेंस नहीं है. अगर डिफरेंस नहीं है, देयर इज नो डिफरेंस, देन रिले विल नॉट ऑपरेट. इफ सम फॉल्ट्स अकर्ड हियर इन दिस प्रोटेक्टेड जोन, then the entering of current and the leaving current have some different value, and if there is a different value, then the differ amount of current will flow from this side or in relay. So relay will operate. There are two types of principles which is relates to
differential protection. First is current balance, second is voltage balance. So as we know that differential protection is applicable to all parts of power system. Major parts are generator, transformer, induction motors, buses, lines and feeders, and reactors and capacitors. Now first is current balance differential protection. So as you see here, this is a protected equipment where maybe it is a transformer or generator or induction motor or feeder, whatever the equipments, which is to be protected through differential protection. This is a source or incoming of current. This is a outgoing of current. Two CTs are connected, CT1 and CT2. From this path, IS1 means secondary of CT, IS1, current flowing through IS1, and IS2, that is current flowing through the secondary of CT. So these are the actual path where the normal or healthy condition is continue. So at normal conditions for external fault, जबकि यहाँ पे फॉल्ट हो रहा है F, तो आउटसाइड ये इनका जोन है, डिफरेंशियल प्रोटेक्शन का ये जोन है. ये जोन के बाहर का फॉल्ट, एक्सटर्नल फॉल्ट, जो कि यहाँ पे कुछ इफेक्ट नहीं कर रहा है. आप देख रहे हो IS1 से IS2 से IS2 से IS1 पूरा एक पाथ कंप्लीट हो रहा है CT1 से CT2. तो CT1 से CT2 का जो ये पाथ है वो एकदम नॉर्मल करंट का पाथ है. CT1 and CT2 circulates currents at their secondary IS1 and IS2. So current entering and leaving are equal. IS1 is entering and IS2 leaving, and no current flow the relay, because delta I means जो भी delta I means it is difference of IS1 and IS2. So difference जो कि जीरो है हेल्दी कंडीशन में, इतना पूरा हेल्दी कंडीशन है. आउटसाइड का जो फॉल्ट है वो इसमें कंसीडर नहीं होगा. सो delta I is equal to IS1 minus IS2 is equal to 0. Hence, relay will not operate. Now consider the current transformer performance, where IP1 is equal to IP2. Therefore, IS1 is equal to IS2. प्राइमरी करंट जो है फर्स्ट सिटी का, it is known as a IP1, and primary of CT2 is IP2. These both current are equal. Therefore, IS1 means first CT का secondary current, IS1 is equal to IS2. Therefore, delta I is equal to 0, magnitude of I is equal to 0. Current measuring relay does not operate. जो यहाँ पे जो रिले लगा हुआ है जो कि डिफरेंशियल रिले है, इट इज जो एक्टिव होगा वो I इज ग्रेटर देन 0 पे ऑपरेट होगा. यहाँ पे जो करंट फ्लो होगा वो ग्रेटर देन 0 अगर होगा तो ही वो एक्टिव होगा, बाकी नहीं होगा. सो यहाँ पे करंट कब 0 से इंक्रीज होगा? जब ये जो जोन है प्रोटेक्टेड जोन, उसके अंदर अगर इंटरनल फॉल्ट हुआ कुछ भी, या तो वाइंडिंग प्रॉब्लम और हीटिंग प्रॉब्लम और एनीथिंग इंटरनल प्रॉब्लम विच विल
occurred in equipment, then and then this relay will active. Now basic current differential protection for internal fault. So internal fault अगर होगा, यहाँ पे internal fault जो कि इंटरटर्न वाइंडिंग का फॉल्ट हो सकता है, इंसुलेशन फेल्योर हो सकता है, शॉर्ट सर्किट और शॉर्ट सर्किट टू ग्राउंड, और जो भी इंटरनल फॉल्ट अगर डैमेज इक्विपमेंट में है तो डिफरेंशियल रिले कैसे वर्क करेगा. सो IP1 एंड IP2, दिस बोथ डायरेक्शन विल गेट डिफरेंट. इफ फॉल्ट अकर्स एट point F, the protected zone internal fault as shown in figure, and the fault is fed from both side. जो कि यहाँ पे भी कोई एक सोर्स है, यहाँ पे भी कोई सोर्स है, और जो करंट फ्लो हो रहा है वो IS1 to N1, IS2 to N1. So current will flow from this current measuring relay, and then it will flow from N1 to N2, and then it is divided into two parts, IS1 and IS2. So this part will act as a follow this path, and CT1 follow this path. So डेल्टा आई जो कि डिफरेंस है, डेल्टा आई इज इक्वल टू IS1 प्लस IS2. सो डेल्टा आई यहां पे जो आएगा इट इज IS1 प्लस IS2. सो IS1 प्लस IS2 प्लस होगा, सो इट विल ग्रेटर देन 0 and will flow in the operating winding of the relay. This will cause the relay to trip the circuit breaker connected to the faulty system. Hence, the relay trips when IS1 plus IS2 is equal to I or greater than I. So, I जो कि हमारा पिकअप है, पिकअप करंट, so it is known as a merge price protection. So definition for merge price protection is when the internal fault occurs in the equipment, it will cause the relay to trip the circuit breaker in the faulty system. Hence, the relay will pick up when IS1 plus IS2 is greater than I. जो I हमारा पिकअप है, तो ये पिकअप से अगर IS1 प्लस IS2 ज्यादा हो गया, ओके, ये I जो हमारा पिकअप है उससे IS1 प्लस IS2 इंक्रीज हो गया, तो रिले जो है वो पिकअप करेगा. तो ये सिस्टम को बोलते हैं मर्ज प्राइस प्रोटेक्शन. कंसीडर द आइडियल करंट ट्रांसफॉर्मर परफॉर्मेंस इज, जो फॉल्ट करंट है IF इज इक्वल टू IP1 प्लस IP2. देयरफॉर IS1 इज नॉट इक्वल टू IS2. इसे फॉल्ट कहते हैं. फॉल्ट की कंडीशन में दोनों सेकेंडरी का करंट मिसमैच होता है. एंड देन डेल्टा आई, तो डेल्टा आई जो कि अलग बुक में एक स्पिल करंट उसको बोलते हैं, स्पिल करंट. सो डेल्टा आई इज इक्वल टू IS1 प्लस IS2. सो डेल्टा आई उसको बोलते हैं स्पिल करंट. इट इज नॉट इक्वल टू 0, इट इज ग्रेटर देन 0. तो जो हमने करंट पहले से पिकअप करंट रखा हुआ है, जो एक सेट किया हुआ है पिकअप प्लग सेटिंग करके, एक पिकअप जो हमने सेट किया हुआ है, वो सेट पिकअप से अगर इंक्रीज हो गया IS1 प्लस IS2, देन करंट मेजरिंग रिले ऑपरेट्स. सी, दिस is a case where
there is no any load or any source. This line is totally blocked and the fault occurs here. So from primary IP1 flowing through the CT1 secondary, and if internal fault occurs, what will happen? See this figure and path of faulty current IS1 to N1 to N2 to IS1. So this part has no current to flow or zero current flow. So ये जीरो करंट जो है उसमें भी डेल्टा आई इज इक्वल टू IS1 प्लस IS2. सो IS1 प्लस IS2 के केस में ये हो जाएगा जीरो और IS1 जो कि कुछ एम्पियर होगा तो वो भी ग्रेटर देन जीरो होगा. ग्रेटर देन जीरो के कंडीशन पे करंट मेजरिंग रिले जो है वो ऑपरेट हो जाएगा. कंसीडर द आइडियल करंट ट्रांसफॉर्मर परफॉर्मेंस वेयर IF जो भी फॉल्टी करंट फ्लो हो रहा है इट इज इक्वल टू IP1 क्योंकि CT2 का IP2 तो जीरो है. सो फॉल्टी करंट is equal to IP1 as IP2 is equal to 0. No fault current in feed from one side. ओके ये टोटली ब्लॉक है तो यहां से तो फीड होगा नहीं, खाली यहीं से फीड होगा. सो IS2 is equal to 0. So IS2 is equal to 0, then delta I is equal to IS1. Delta I is equal to IS1. Because IS2 is equal to 0, then I is greater than 0. पहले केस में क्या होता था कि यहां पे कुछ करंट फ्लो होता था और वो इस को कट करता था, तो उस हिसाब से IS1 माइनस IS2 इज इक्वल टू 0 होता था क्योंकि IS1 और IS2 दोनों के करंट एक दूसरे को कैंसल आउट करते थे, डिफरेंस हो जाता था. और अगर फॉल्ट नहीं होता था तो वो एक तरह से जीरो हो जाता. पर अब जब इंटरनल फॉल्ट हुआ है तो IS2 यहां पे जीरो है और IS1 जो कि कुछ एम्पियर है तो वो भी जीरो से ग्रेटर देन ही होगा, तो करंट रिले ऑपरेट्स. नाउ सेकंड टाइप इज वोल्टेज बैलेंस्ड differential protection. Instead of current balance, a voltage balance merge price system shown in figure, it is used for feeder protection or equipment protection. It is also unit protection. CT1 and CT2 secondary windings are connected in opposition, so there is no current flow in the relay coil. बट इन हेल्थी कंडीशन VS1 जो कि पूरा वोल्टेज बेस्ड है, वोल्टेज बैलेंस्ड डिफरेंशियल प्रोटेक्शन है, तो VS1 इज इक्वल टू VS2. इट इज सेम लाइक करंट बैलेंस्ड डिफरेंशियल प्रोटेक्शन. इन करंट IS1 is equal to IS2 and voltage based में VS1 is equal to VS2. So relay will not operate. During internal fault VS1 minus VS2 is not equal to 0 and it will drive the current through the operating coil of relay and relay will operate. We'll see the figure and understand. This is the figure where both CTs have different connection, vice versa connection. See this. See this. So current will not flow, first of all. And totally this measuring relay will depends on voltage. Now consider the ideal current transformer for external fault. So external fault अगर होगा तो IP1 is equal to IP2, VS1
is equal to Vs2, Is1 is equal to Is2 is equal to 0. Therefore, magnitude I is equal to 0. Current measuring relay does not operate. Then, if internal fault occurs, Vs1 is not equal to Vs2 because फॉल्ट का जो करंट है वो यहां से पूरा ग्राउंड हो जाएगा. सो कंसीडर द आइडियल करंट ट्रांसफॉर्मर परफॉर्मेंस, दैट इज Vs1 is not equal to Vs2, therefore magnitude of I is not 0 and current measuring relay operates. So after understanding the both types of differential protection, voltage based and current based, the characteristics of differential protection can be summarized, where it depends on KCL law, Kirchhoff current law, that entering the current and leaving the current both are equal. If it is not equal, then somehow protective equipment has some fault. So measuring current entering and exiting the zone of protection. If currents are not equal, the fault is present. It provides the high sensitivity, high selectivity, and high results relatively to high speed. These are the characteristics which is required for differential protection. In differential protection, there are two types of coil: operating coil and restraining coil. Setup of operating coil is called as a pickup, and setup of restraining, it is called as a percentage biased. So if we set the operating and restraining coil in some percentage, where if some amount of delta I flows from the relay operating coil, and if operating torque will sufficient, then somehow some percentage of current will flow from this coil, operating coil will activate. If some amount of delta I will flow, but it not achieved the sufficient percentage of this both coils, then relay will not pick up. So from this concept, a scheme that named percentage biased differential protection, which is used for transformer and generator, we will discuss in next lecture. Thank you.